Ngang saman Rebecca Sana, ua wato Rebecca pwe epwe etian ei anuon Arianukus. Ach annea seni ewe Tominic sopun 15, wokisin 1 ngeni 16. Ach anichen a auchea seni ach netipu wokisin. Are epwe tongeni kapasen aramas me chon nang kana, usap anichen, wewe ngeni och kiras mi tik me och mecha mi amura. Are upwe ani eu tufichin osei o weweochuki meinisin minne a monomon o ani sinenap meinisin, are upwe pwan ani nuku meinisin, upwe tongeni awokutuchu kana, usap anichen, sap anichen. Are upwe fangeno pisek meinisin ngeni chon woungau, are upwe pwan fangeta inisi pwe epwe kek, usap anichen, usap anichen. Chen a mosota o kirekiroch. Chen esap manaman ika sikesik ika namanam tekia. Chen esap fori minne a sang, esap kutta pwisin, esap tong, esap ekieki o chechemeni minne emon a mwan ngeni won. Chen esap pwapwaiti minne a ngau, nge a pwapwaiti minne a ngau. Chen a ekino fan mettoch meinisin, a nuku meinisin, a epinukunuk meinisin, a tipepos fan mettoch meinisin. Chen epwe nonnomono tori feinfeino chok. Ach kapasen osei epwe muchuno, ach fos non kapasen ekis epwe ukukun, nge ach sinenap epwe muchuno. Pun ach sinenap me ach kapasen osei resap unus. Nge nupwen epwe war met mi unus, mwirin met esap unus epwe muchuno. Nupwen ngang ua eken semirit, ua kapas usun emon semirit, ua emon mefi ne ekieki mefian semirit, me ekiekin semirit. Nge iei nupwen ua mwan, usap chiwen usuni usun emon semirit. Pun minne sia kuna iei a usun chok ngunungunun mettoch mi toputop non kinas, nge mwirin sipwe tongeni wesewesen kuna kapenusun ren mesach. Met ngang ua sinei iei esap unus, nge mwirin upwe sinei unusan, usun chok Kot a wesewesen sinei. Iei usun ekkei unungat repwe nonnom: nukunuk, epinukunukoch, me chen, nge chen a wesewesen. Ewe, ach arumon annea a mak non puken Efisos, sopun 5, wokisin 21 tori 24. Wokisin 21 a apasa, oupwe aleasochis fengen nefinemi pokiten oua samon Kraist. Ami fefin kana, oupwe aleasochisi pwinemi kana. Ami oupwe aleasochisi ach Samon. Pun emon mwan mokuren punuan Kraist. Mokuren punuan, usun Kraist mokuren mwichefel. Kraist ewe chon amanau, chon emweni mwichefel. Mwichefel me inisin Kraist. Nge usun chok pwan ekkewe fefin, oupwe fokkun anneasochisi punuer, ewe pwan mettoch meinisin, usun chok mwichefen a anneasochisi Kraist. Ami mwan kana, oupwe echeni punuemi usun Kraist a echeni mwichefen, o fangeno manauan fan itan. A fori ei pwe epwe apini mwichefen fan itan Kot. A niwini mwichefen pwe en konik ngeni an kapas. Fan itan an aueta mwichefen fan pwisin itan lon usun ningochun, pwe esap wor tikitik are lemwano are och ningono, nge epwe pin o unusoch. Ina usun ekkewe mwan repwe echeni punuer usun chok a pwisin echeni inisin. Emon mwan mi echeni punuan a echeni pwisin inisin. Esap fokkun wor emon a pwisin pwisin inisin, nge a fokkun amongoni o tumunu usun chok met Kraist a fori ngeni mwichefen. Pun a kich meinisin fefiten ewe inis. Usun a mak non ekkewe taropwe mi pin, nge minne emon mwan epwe nikitano seman me inan, o pach ngeni punuan, nge ekkewe ruemon repwe winiti eu chok inis. Iei ewe monomon mi fokkun watte a pwan won ewe wokisin. Usun ai weweiti pwe a wewe ngeni Kraist me mwichefen. Nge a pwan wewe ngenikemi, ami mwan meinisin, oupwe fokkun echeni ewe punuan usun ami echeni pwisin inisimi. Nge ami fefin meinisin, oupwe niwiniti punuemi. Ami emon kaka, ei kinikinin fansoun nge a mochen pwe kese kati fan itan met oua finata. Ami oupwe no uta eu family. Ua auchea pwe ami ewe wokisin, ua ekis poraus won fan itan ach auchean ika. A mak non puken Efisos sopun 5, wokisin 15, era pun, iei minne oupwe afanikemi lon minne oua fori. Ousap fori fofforun chon tiparoch, oupwe fori fofforun chon mi tiparoch. Aipwe tungor ngenikemi fan itan ei wokisin, era pun oupwe afanikemi lon manauemi. Ousap fori fofforun ekkewe mi tiparoch, oupwe fori fofforun ekkewe mi tiparoch. Iwe ach sipwe mochomochato, iwe Jises a pwan ngenikich kiosen ekkei ru ekiek ren emon mi tipachem, emon mi tiparoch. Iwe Jises a wewe ngeni ewe mwan mi tipachem lupwen an aleasochis, apwonueta meinisin minne Jises a aiti ngeni ika asukula won kapasan. Iwe a aleasochis meinisin minne Jises a ani asukul. Iwe era pun lon waton leliman a sopweno ren ina, iwe mi tongeni lelule pokiten a fat imwan won an sopw. Sia pwan tongeni le ngeni emon me emon kich, kich pwan won manauen emon me emon kich. Ika pun sipwe aleasochis met kapasen Kot ngenikich won manauach, iwe sia pwan tongeni le pochokun ngeni masouen ran me ran, are masouen lon asepwelin no. Lon ei kinikinin fansoun ua mochen aipwe wato ren Ari me Peka. Pokiten ikenai oua mochen aueta eu imwemi are eu family. Iei minne ua men pesei ngenikemi pun oupwe aleasochis minne pwisin forian ei lefilan mwan me fefin. I a pwisin afeiochu, a pwal watiw instruction ren lawalawan an epwe tongeni le tur lon fansoun me lupwen me ranin no. Iei minne aipwe tungor ngenikemi, ousap lapalapeni lapalapen emon mi tiparoch, chommong souleng, chommong aramas iwe ra watte ar ekiek ren ar plan, ar family. Iwe ra tonong fan mesen Kot ar repwe tungor feiochun me ren ewe Samon mi lapalap, iei ese wor ar repwe aleasochis minne namanamon ei Kot a afeiochu ngeni mwan me fefin. Iwe iei minne a mwitir letala, masouen ran me lupwen a mwitir a kaila, kapasen chon an fot won pik. Iwe ani me eka, iwe ru. Soposopun na wokisin mi chok wato, nefinen. Aewin era pun, pokiten ani noun Kot aramas mi pin, esap pung pwe sokkopaten fofforun nisou ika mocheisou, ika tipemong, epwe fen mo, me fis, ika fou nefinen. Mary, Rebecca, ikenai ua filata non, Mary ikenai ua filata non, tota pwele pwulu. Usun chok pwan Rebecca ua filata ikenai, Mary, pwan inai, pwuluan. Aisap weweiti kapasen fonuach, ai chok pwan wetes ren aramas a kan pwan ura ei kapas pwuluom, nge namne, Mary, ipwe no ua filata, Rebecca a kupi, uo. Ipwe pesei ikenai nge kesap chuen nennefei. Kesap nennefei, pwan wor ekiek no meni pwan ekkoch me lukun met ka uta fan mesen family, fan mesen mwichefen, fan mesen Kot, epwe Rebecca. Iei aramas en kopwe tongei. Pwan iei aramas en mesom, ekiek me met kopwe chok nom won iteiten fansoun meinisin. Ika pun en esap wor om aleasochis ren met kapasen Kot a wau ikenai, ka pwan nennefei, are fa pwan wor och sokkun ekiek en ka pwan entertain are pwapwa non om ekiek. Iwe, met en ka uta ikenai fan iten epwe eu family, a mecheres an epwe tano usun epwe mwan a uta imwom. Pwan ina chok usun ren Rebecca, ikenai ua pwan pesei ngonuk, pokiten en ka finata nge Mary epwe le pwuluom, achocho ngeni, aleasochis kapasen Kot, Mary epwe le ina chok i pwuluom seni ikenai tori fansoun met Kot a fini ngenikemi. Iwe pwan met ua aucheani upwe pwan ngenikemi, usun ena pwan oupwe aleasochis fengen nefinen. Wor ami oupwe tipetekison fengen nefinen. Atetai met mochenin emon me emon. Mary, en kopwe tongei Rebecca. Rebecca, en kopwe aleasochis Mary fan chommong lon eraniach. Iwe ika pun sia pwupwulu, nge papa me mama re mi chok pwan nennengeni. Iwe ikenai, ren kapasen Kot, wen ka finata Mary epwe le mokuren om family. Epwe le ina i en kopwe aleasochis. Epwe le ina i en kopwe nom fan tumunun ren emon seni ikenai pwan etiw. Mwan, chommong mwan, re kan pwapwaiti pwuluwer ar repwe asamolu, epwe ereni ar aleasochis lap seni meinisin. Mary, ikenai ua filata me Rebecca, en kopwe le tongei lon fansoun meinisin. Tong, usun ewe sopworo na anneaneta, nge esap wor pwisin kutta me lon mochen om pwapwa, om pwapwa teneki, me tan, Rebecca osupwang. Ika Rebecca a mochen om container, ua fangeno usun om container. Ua men tongekemi, aleasochis met kapasen Kot a ereni, Kot epwe afeiochukemi. Ua fatan leaders. Usun chok met Reverend Santia a pwarata, upwe era sopweno. Epwe nonnom akkom fit. Are a wesewesen usun pun ikenai, iwe kopwe ne angei om pwonafon. Pun kopwe ne tongeni tongei nengeniei ren usun nengeniei kom lon pwimon. Are pwe en pepeni, iwe pwara, ewe Samon epwe anisi. Epwe usun chok en, a wesewesen usun tei, kopwe annea tei, pun epwe ei punuom, pwan unusen ran manauom, ren met akkom Kot ngeni. Pun en mi peni, ewe Samon Kraist. Thank you. Ina ekkena pwal repwe tumunuk, epwe lon fansoun me fansoun met a fix ngeni. Nupwen oupwe samau, ekkena pwal repwe afeiochu. Oupwe tongeni ofi ren fansoun apwangapwang, fansoun samau. Ina ekkena pwal, ika pwe letipan Kot epwe afeiochu ngenikemi masouen ami family, ekkena pwal repwe chepweki, repwe tumunu met afeiochun Kot ngenikemi. Are pwe epwe awora ngenikemi lesson, katon ekkena pwal, ina ekkena pwal repwe tumunu ren ami family. Mi och kopwe esinna, ika pwe ina ekkena pwal repwe afeiochu. Ina ekkena pwal repwe tongeni angang fan itom. Ina ekkena pwal repwe tiniken itan sipwe tufich me feioch, pun epwe tongeni afeiochu ami family. Ina ekkena pwal repwe tongeni protect you non unusen ran. Ua angei en ikenai lon ai luku pun en ai feioch me ren Kot. Iwe pwon ngonuk ikenai, a kinata nong na microphone pwe resap. Epwe rong ika. Yes, pwan liwini, a kinata, a kinata. Ngang Harvey, ua angei en Peka pupuluei. Ua angei en ikenai. Lon ai luku. Pun en lifangei me ren Kot. Iwe ngang upwe pwon ngonuk me mwen ach Kot, ach mwichefen, families and friends, pun ngang upwe tongek, ngang upwe achenuk, ngang upwe tumunuk, ngang upwe isonuk lon fansoun ran och are fansoun ran inan. fansoun ranoch, are fansoun ranoch. Lon fansoun tufich, are fansoun osupwang. Fansoun tufich, are fansoun osupwang. Lon fansoun pochokun, are apwangapwang. Fansoun pochokun, are apwangapwang. Lon fansoun meinisin. Fansoun meinisin. Ngang upwe pwon ngonuk. Ngang upwe pwon ngonuk. Pwe ngang upwe nukuchar. Ngang upwe nukuchar. Lon ai tong mi ennet ngonuk. Lon ai tong mi ennet ngonuk. Ikei ai pwon ngonuk ikenai. Ikei ai pwon ngonuk ikenai. Mano chok epwe tongeni ai mokich. Jises ach Samon. Jises ach Samon. Ngang rappeta pwe angei en RV Louis. Pwe angei en ikenai lon ai luku pwe en ai feioch ren Kot. Iwe ngang upwe pwon ngonuk ikenai fan mesen ach Kot, ach mwichefen, families and friends. Ngang upwe tongek, ngang upwe tumunuk, ngang upwe achonuk, ngang upwe isonuk, lon fansoun ranoch are fansoun raningal. Lon fansoun tufich are fansoun osupwang. Lon fansoun pochokun are sawato. Upwe pwon ngonuk ikenai, ngang upwe nukuchar lon ai tong mi ennet ngonuk. Ikei ai pwon ngonuk ikenai, mano chok epwe tongeni ai mokich. Jises ach Samon. Sipwe pwisin. Ese wor en sopweno. Usun ei tong lon ach Samon Jises. Lupwen a fang ngenikich fan emon me emon. Ese wor en sopweno, ese wor met ka fou pwe a feilo tori ia. Iwe, ese wor circle, nge usun sia pwarata, e for seni ei fau gold. Iwe ei fau gold iwe a men fau, iwe foulo. Wesewesen fau auchea. A men expensive. Mi pwan weires kutta. Ese mecheres. Ach kuna gold. Chon repwe kutta ia me ia, lenien, fan senep, won Chuuk, ika ia, nge lupwen emon a discover-ini a kuna ei mettoch gold, iwe wesewesen pwapwa lon letipan, a sinei nge a kuna eu feioch ese wor kafin. Iwe kich sia sinei pun forin ei mettoch gold iwe ren kuna iwe ra uwei, iwe ra no fiki. Lon ita nenien fifi. Iwe wesewesen pwichikar lon noton iwe a tel ika a tel. Iwe, lon na fansoun a tongeni keiulo seni ekkewe limengau, ese pwan fau nofiten. Iwe wesewesen pwe pure gold. Harvey, mei watte wewen unumi kei ring. Ekkei aramas sia tongeni sipwe afeiochur, ise sinei ika sipwe pwan chok pepeni, ese wor lon. Repwe tonong non sossot me riaffou lon nonnomun family. Iwe chechemeni pwe lupwen oupwe nom non na ika ekkei, iwe oupwe chechemeni esisinen ai tong ngonuk. Iei esisinen ai tong ngonuk. Iwe fiti unusen met a tik pun ai. Fiti unusen met a tik pun ai. Ua fang ngonuk ikenai. Non iten ewe Sam, ewe Sam, ewe Nau, ewe Nau, ewe Ngun mi Fel. Ewe Ngun mi Fel. Iwe sipwe pesei. Ikenai, Okies family and parents, sia tipikipi meinisin RV, won me fonuan, iwe a fang ngenikich ikenai. Iwe, iwe ka pwan wata RV ka pwan, akkaneti kapasen Kot. RV, iei noum ei ring me ren. Pwan iei esisinen ai tong ngonuk. Pwan iei esisinen ai tong ngonuk. Iwe fiti unusen met a tik pun ai. Fiti unusen met a tik pun ai. Ua fang ngonuk ikenai. Non iten ewe Sam, ewe Nau, ewe Ngun mi Fel. Sipwe mwareiti Kot Samon. Sipwe kinisou chapur non ei ran, sipwe chapur. Jiowa epwe afeiochukemi pwe oupwe mefi. Jiowa epwe asarama masoukemi o oupwe mochenikemi. Jiowa epwe pwapwa ngenikemi o fang ngenikemi aninis seni ikenai tori. Amen. Sipwe kinisou ngeni Kot pun iei. Let's put on our service. Iwe, ren fan iten manauen Kot chon angang. Iwe fiti fokkun ach pun kich sia meinisin State of Oregon. Iwe ikenai ngang ua pwon ami RV me Rebecca, oua become husband and wife. Iwe, met